wau wow, puni ke mandeg daging tel penganikan ide anak ke agung jaya peran bakti Makin cari tayang dani nyoman jayu pranuk sahongon. Ngaturang pangu bakti, majang relingi hidu anak ke agung. Waduh haraduh seri narindra. ging mamitang lugra sugra aratu sang prabu makatun jagat kalianget anan iratu ditianenno aratu sang prabu ian seka dia sapuni ke daging penguduh Iraturing titiang duh kapan titiang Purun perasang aratu hiening aratu mañuwe acani yaning sampun mapa wewit sangkaning palunguh iratu nguduh padewek kan tityang mawit sangkaning paswecan palunguh I ratu pamit titiang ngemangkin titiang jagi ngelungsur mapamit ring ajeng palungguh iratu

pepamit titiang ring ajang palungguh iratu pisara titiang jagi pacang nganggur nuas pada yang sekancan wong jerone anelakar angon titiang somah aratu sagen ini risampuni inyoman jaya pranung kejabayan ipun nganggur bih hehehe <laughs> dewa ratu agung jag sagetan wen merawat Wenten den pupuni kongenah mawit uli beda jo hmm. semalih nyane ane merawat Samersaru saru kelap kelap Dur mane nganggo yo deng kalung deng kalung ane mau warna kuningmapungo <tuh> <tampak> len teken na ngenuh kewaspaa ngantuk dane nyoman yayo prano anake loh aneh teke uli kajju bok ipune mepusungan menggonjeran

Semalih nyane rambut anak lo punike kekantenang peh Dewa Ratu. Nyuram ya meledbed rauheng katunun. Nyane-nyanya. Bang kia ngerang Gondelan jahat Ien teke waspada yang bangkiang anak loh totonan bi <laughs> Dewa ratu agung rengkiang pisan Waluye acekel gondone layu susunangki ayai saho peliat inyoman jaya prana kewaspada yang susun anak iluh totonan mih dewa ratu jeg kenceng nyangkih kapi kanten nah kila katakaning peliat anak eluh totonan rinap kalaning ipun nyeledet Dan pendah waluyaning tatit asa punika kapekantenanyane ya P tekang pengadeg anak lu hetotonan dong dewarat wagu langsing lanyar ngayu di pengadegan dan ini tayungan ini amiari katakaning tayungan anak istri toton ami <laughs> dewaratu agung lemuh pisan memat miring waluyaning busung nyamputan ayu ati ku me tekening totonan yen tekang lantes Car kulit anak loh totonan Dewa Ratu Agung jaguning langsat saat walu yuk emasingngu asap puni ke kapi kantenannya nih pa munyi aluas yen prade lantas padingean Anake e eloh totonan rinap kalaning mesuang mung yebh dewaratu priayi bisa jagalus manis pamunyin dane ne Ali sem don intra puniku naler yin waspadayang alis anak loh totonan Buyati natural uykti Boyo jaangkaning alis sesulaman puniku nyerarre satwalyo don intarane ke dene ipun masemide makanyaman B Dewa Ratu Sa wauyu kemanisan Madudrawoe asapuni ke kekantenang is singe arija sa yin pradene anak keluh totonan makemikan ke kantenangi sit ipune ngembang rijase. barak tan pendah waluyaning barak delimone Asapunika wiati kawentenane ya